que se apagó y desde entonces solo me resta recordar. Escucho como mi voz retumba en el interior de mi alma indescifrable para el mundo exterior. Provengo de la tierra entre los ríos, entre los dos grandes ríos, donde se levantaron ciudades al norte y sur. Mi ciudad no descansa debajo de ninguna otra. Por eso es eterna. Cuando concluyó el diluvio fue reconstruida por mi pueblo. Le llamábamos Bab y Lu. Éramos felices. Hasta que el dios Pazuzu, que moraba en los infiernos, robó las tablillas del destino y la tierra perdió el juicio. Una noche, hacia el 5.º año del terror, nuestra reina Shamuramat, Semiramis para los griegos, se quitó la vida. Su hijo era un despreciable traidor. Semiramis, tu Edén se ha secado. Los jardines de Babilonia esperan tu regreso. Semiramis, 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 Semiramis. Dama enroscada, que murmura palabras impregnadas de miel, diosa temida de senos invictos, tan amada, que un día fue paloma, heredera de un rostro de hembra, tímida y ligera en su cuerpo de pez, dueña absoluta de hombres, tan amable en los deleites, inquietante y a veces cruel, férrea potestad que abría y cerraba los ojos de aquellos que en sus brazos se perdían, reina y gobernadora, adornada de flores, rebosante de aromas, de sangre y clavel. Ella, que con su dedo dictaba y brotaban leyendas entre los pantanos. Ella, que crujía las manos y pisaba los lechos con su pie, rompió en fragmentos los huesos de la tierra, pariendo un vástago de piedra que la regresó al grito, a la lágrima y a la llaga en la piel. Allí quedó su cuerpo, acariciado por aquellas que lo alimentaron, corona quebrada por el hijo del horror, cubierta de jardines, palomas blancas al cielo la llevaron, flotando con helado temblor. Semiramis, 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 Semiramis.